الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀиджри 5-чу шарахь гӀазот, Бану Мусталикъ олуш долу гӀазот хилира, я Ал-Мурайсиъ олу цӀе йоккху цунах. И гӀазот хилар бахьана хӀун дара хьуна аьлчи, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар кхечира Хьарис ибн Аби Дирар, Бану Мусталикъ олуш долчу тайпана эла хилла иза, церан коьрта баьчча хилла ву иза. Иза пайхамарна дуьхьал нах гулбеш ву, тӀамна дуьхьа. Ӏарбоша шена хьа мел гуллуш волу, шега мел лугӀуш волу Ӏарбо, цара хьа гулвеш ву иза аьлла, пайхамаре кхечира и хабар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бакъ дуй аьлла, хьожуьйтуш вахийтира Бурайдат ибн Хьусайб, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ТӀаккха и Бурайда хьавеара цига, царна тӀе вахара иза. Цунна Хьарис ибн Дирар дуьхьал кхийтира, цуьнца къамел дира цо, ткъа баккъалла уьш вовшахкхетта карийра цунна. Кечамаш бина. Цара элира: «Мила ву, веанарг хӀара стаг мила ву?» аьлла. ХӀокхо элира: «Шух ву ша», аьлла. Баккъалла иштта шу эцу стагана дуьхьал, то есть пайхамарна дуьхьал гуллуш бу аьлла хезна, веана вара ша аьлла. ХӀума бакъ дуй хьожуш. ТӀаккха хӀинца юха а вахана, сайн къомах болу нах бахкош, сайна муьтӀахь верг валош хьавогӀур ву вай, ша берш цхьаьний дуьхьал бевлла, и тӀаккха цхьа куьг санна дӀа а хӀоьттина, цунна дуьхьало йийр вай, то есть пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. И ша царах вур санна къамел дина цо, гучу ца вала. ТӀаккха Хьарисо элира, и эскар вовшахтухуш хир волу эцу керсто: «فنحن على ذلك فعجل علينا». Тхо эцу тӀехь ду хьуна, эцу хӀуманна тӀехь сихо елахь, сихо хьаволалахь тхойна аьлла. Дика ду, элира Бурайдато, чӀогӀа ира эс долуш сахьаби хилла иза. Дика ду аьлла, ша хӀинца вахана хьавогӀу хьуна аьлла. ТӀаккха дуккха шен къомах болуш болу нах бахкош, чӀогӀа самукъадаьлла хилла, вукхеран баккъалла шайн къам далош хӀара хьавогӀур ву моьттуш. Ткъа пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а вахана, цуьнга хабар, церан долуш долу информаци дӀаелира эцу Бурайдас пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойту вайна, иштта цу керстанеха, тӀаккха церан хьал толлуш, церан, масалан, цаьргара информаци яккхаргахь, я и яккха воьдуш волу таг, цу юкъа воьдуш волу таг, иза уггар хьалха дин девзаш хила веза иза, шена мегаш дерг, мегаш доцург хӀун ду хууш хила веза иза, тӀаккха ира хьекъал долуш стаг хила веза иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нах кхайкхира гӀазоте арабовла аьлла. Нах сихо яра цига вовшахкхеттарг, 700 тӀемало а вара, тӀаккха 30 бери вара цигахь, говр бери. Всадник олу цунах. ШаӀбан баттахь арабевлира уьш. ХӀиджри 5-чу шарахь вай хьаха ма-дарра. Эцу гӀазотехь дуккха мунепикъ нах арабевлира пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам. Церан корта Ӏабдуллах бин Убай ибн Салул, иза аравелира цига. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мадинатера араваьлчи, иза Мадинатехь тӀехӀоттийна Зайд ибн Хьариса витира. Цхьаболчара Абу Зар ГӀифари витина аьлла а деана. Эцу Хьарисо, эцу пайхамарна дуьхьал эскар гулдеш хир волчу стага, цо шен цхьа шпион вайтира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна информаци, цуьнан эскар мичахь ду, уьш мичахь хӀун ду, мича некъа тӀе кхаьчна уьш, и дийца. Цо вайтина волу иза пайхамар эскаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъахь кара а вина хьалецира иза. Бусулба дин тӀеэца аьлла, кхайкхира иза бусулба дине. И тӀе ца эцчи, пайхамар омар дира Ӏумаре цунна корта баккха аьлла. Ткъа Ӏумаро тоьхна корта божийра цунна. И хабар дӀакхаьччу хенахь Хьарисе, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀуш ву эскар далош. ТӀаккха и хьакъар ваийтина волу шпион хьа а лаьцна вен а вина, иза а вина, цуьнца цхьаьна хилларг вина аьлчи, инзаре чӀогӀа кхерабелира уьш. Кхерабелира, кхунца вовшахкхетта хир болу Ӏарбой уьш дӀасабевлира. Иштта АллахӀ Дала кхерам тосу керстанех дегнаш чу. Царах вуьйш верг цхьаъ-шиъ бен вацахь а, ну царна тоьаш хуьлу-кх уьш кхерабан. Тахана бусулба нахана эскар юккъахь цхьаъ кхелхичи, шиъ кхелхичи, уьш кхера ца ло. Бусулба нах мел ийманехь сов болуш вежарий кхелхаш гича, уьш бахна эцу ялсамане баха гӀерташ хуьлу бусулба нах. Ткъа керста нах, мушрик нах, церан дегнаш чу кхерам хьоду. АллахӀ Дала кхерам тосу церан дегнаш чу. Царах вуьйш верг цхьаъ-шиъ стаг бен ца хилчи, шиъ-кхоъ вен а вийна, эскар дӀадохуш ду аьлча, цо тоьаш ду-кх иза. АллахӀ Дала пайхамарна делла хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масирату шахр, масалан, цхьана баттахь некъ белла йолчу меттал оццул пайхамар вогӀу аьлчи, дегнаш чохь кхерам хуьлуш хилла цу керстанех. ТӀаккха иза АллахӀ Дала хӀокху умматна делла иза, вай АллахӀах кхерар чӀогӀа мел ду, АллахӀ Ӏазза ва Жалла вайх кхерор ву шен мостагӀий. Нагахь санна Делах кхерар вай гӀийла мел ду, тӀаккха вай кхоьрур ду мел долчу хӀуманах АллахӀ воцчух. Цундела АллахӀах кхерар вай алсам хуьлий, вай АллахӀ Ӏазза ва Жалла кхерамазаллехь дуьтур ду, вай мостагӀа вайх кхерор ву. А нагахь санна АллахӀах кхерар вай кӀезиг хуьлу-кх, вай массо а хӀуманах кхоьруш хир ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу Мурайсиъ олучу метте дӀакхаьччи, царна цӀеххьашха тӀелетира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш ша эцу тӀаман кечбалале хьалха дӀа тӀелетира иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна дӀа тӀелетира иза. ТӀаккха цара шайн хи мала ялийна йолу хьайбанаш хьалецира, царах болу тӀемалой байира, церан доьзалш йийсар бира. Уьш, царна юккъехь яра Жувайрия, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Йийсархой хьа а лаьцна уьш дӀа а бихкина, тӀаккха и хьаяьккхина йолу хӀонс хьагулъе элира. ТӀаккха тайп-тайпана парталаш, герз, тӀаккха уьстагӀий, кхин дӀа долу хьайбанаш уьш хьагулде аьлла, и хӀонс хьагулъелира. Иштта ца кхетча, хӀонсах яра эмкалш. 200 эмкал яра цигахь. Мел дукха хилла уьш. 200 эмкал яра, 500 уьстагӀ бара цигахь карийна. ТӀаккха йийсар бина болу доьзалш цигахь хир болу. Уьш 200 доьзал бара. То есть уже хьалаьцна бусулба нахана карабаьхкина болуш болу. То есть оццул йоккха хӀонс карийра бусулба нахана эцу гӀазотехь. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хӀонсах пхоьалгӀа дакъа дӀахьажийра иза, важа диссина долу дакъош нахана юккъехь дӀасадийкъира. Говра тӀехь хиллачунна ши дакъа а луш, гӀаш хиллачунна цхьаъ а луш. Наложницаш хьалийца болу уьш стагаршна юккъехь, къонашна юккъехь дӀасабийкъира, иштта уьстагӀий дерг, кхин дӀайолуш йолу хьайбанаш уьш дӀасаийкъира. Эцу наложницашна юккъехь хьалийца болуш болу зударшна юккъехь яра Жувайрия. И Жувайрия хьенан йоӀ ю хьуна аьлчи, хӀокху Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, эскар дуьхьал даьккхина, и гулдеш хьалхаваьлла хилла волу баьчча вара и Хьарис, цуьнан йоӀ ю иза Жувайрия. Жувайрия и хӀонс йоькъучу хенахь Сабит ибн Къайс цунна кхаьчна хилла-кх иза. Цунна елахь я цуьнан девешин кӀентан хӀокхуьнан шичина, цаьршинна цхьанна кхаьчна хилла-кх иза. Ткъа Жувайрияс ша хӀума лур ю хьуна, ахча лур ду хьуна, жим-жим луш ша дӀалур ду хьуна, ша хьалхийта аьлла цо. Ша эца лай йолчуьра хьалхийта аьлла. Эццехь барт хилла хилла церан. ТӀаккха дешех 9 укъия, то есть 40 дирхӀам ду иза, и лур ду ша аьлла, барт хилла хилла церан. А иза чӀогӀа, Жувайрия, чӀогӀа товш, хаза, ира хьекъал долуш зуда хилла иза. Иза яйна пайхамарна тӀейогӀу-кх Жувайрия. Шена иштта гӀо дахьара аьлла, ша эца лолаллах, тӀаккха ша эца лай хиларх, вернее, хьалха яла гӀо де шена олий. Ӏайшата боху: «فوالله ما هو إلا أن رأيتها على باب الحجرة فكرهتها». Валлахи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀсагӀан тӀехь и гичи, эццахь уже хаза ма ца делира шена иза боху. Эццахь уже хаза ма ца делира шена иза боху. ХӀунда аьлча Жувайрия хаза хилла иза, цунах Ӏайша уже пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах бӀаьргкхетарна кхераелла, пайхамарна, Ӏалайхиссалам, езаларна кхераелла, и хӀума сразу дагадеана Ӏайшатан, чӀогӀа гӀайрат йолуш ма хиллий вайн нана Ӏайша, радияллаху Ӏанха. «وعرفت», боху Ӏайшас, суна хаьара боху, «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرى منها مثل الذي رأيت». Суна хаьара пайхамарна суна гиннарг эцу зудчуьнгахь гур дуйла. То есть Ӏайшатан бӀаьрг кхеттачохь уже хазъелла иза Ӏайшатан, хьарам мел дика товш юьхь ю иза аьлла. И шена кхеттарг пайхамарна гур дуй хаьара шена боху. «فقالت جويرية». Жувайрияс элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, أنا جويرية بنت الحارث بن أبي ضرار سيد قومه». Со хӀокху къоман эла Хьарис, цуьнан йоӀ ю хьуна ша Жувайрия аьлла. «وقد أصابني من البلاء ما لم يخف عنك». ТӀаккха соьга кхаьчна болу бала хьуна къайлаха бац иза, хьуна хууш хӀума ду иза, иштта бала кхаьчна шега. «فوقعت في السهم لثابت بن قيس بن شماس». ТӀаккха ша эцу хӀонс дӀасайоькъучу хенахь, Сабит ибн Къайс, цуьнан хӀонс йоькъуш, цуьнан дакъанна юккъехь нисъелла ша, цуьнан долахь, цуьнан лай гӀуллакх и ю ша. فكاتبته على نفسي, шен ша мукъаяларгахьа цуьнца барт бина ша. فجئتك أستعينك على كتابتي. Со хьоьгара гӀо доьхуш еанера-кх боху. Со хьоьга гӀо доьхуш еанера-кх, иштта ша иза бина бартца жим-жима ахча дӀа а луш, иза хьалха яларна тӀехь шена гӀо де аьлла, еанера ша хьоьга. Пайхамар элира цуьнга: فهل لك في خير من ذلك؟ Цул диканиг ас дийча, и гӀолехь хир дацара хьуна, и дийр дарий ахь аьлла. Цо элира: وما هو يا رسول الله؟ ХӀун ду иза, хӀай Делан элча? Пайхамар элира: أقضي كتابك وأتزوجك. Аса хьан и бина болу барт, ахча дӀа а луш хьалха ер ю аьлла йолуш йолу, и ас кхочуш до хьуна, وأتزوجك, ас хьо сайн хӀусамнана еш яла а йо хьуна. قالت: نعم يا رسول الله. ХӀаъ, элира Жувайрияс, реза ю ша аьлла. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: قد فعلت. Ткъа ша и чекхдаьккхи-кх аьлла и хӀума. Ӏайшата боху, тӀаккха нахана юкъахь дӀасадаьржира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жувайрия ялийна аьлла. Жувайрия пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялийна нахана юкъахь даьржира иза. Ткъа наха элира: أسهار رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара хӀорш тӀаккха вай карахь берш пайхамар, Ӏалайхиссалам, стунзахой ма бу. فأرسلوا ما بأيديهم من السبي. ТӀаккха цара шайн карахь болу и йийсархой, и наложницаш, тӀаккха уьш дӀахийцира цара, маьрша бехира цара, освободить бира цара уьш. Ӏайшата элира: فلقد أعتق بتزويجه صلى الله عليه وسلم إياها 100 أهل بيت من بني مصطلق. 100 семья юй, 100 доьзал маьрша битира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жувайрия ялийна аьлла. فما أعلم امرأة كانت أعظم بركة على قومها منها. Ӏайшата боху, и санна шен къоман беркате зуда цхьа а ма ца хаьа шена боху, оццул беркат даьлла. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха хӀокхахь гуш долуш дерг хӀун ду вайна? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жувайрия ялийча цуьнан асхьабаша оццул дукха нах маьрша битар. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна инзаре чӀогӀа везаш хилар гойту. Пайхамар стунзахой ма бохуш аьлла хьалхабитина-кх цара. Аллаху акбар. Радияллаху Ӏанхум. Жувайрия, Аллах реза хуьлийла цунна, пайхамар ялочу хенахь 20 шо кхаьчна хилла ю иза. Иза чӀогӀа Дела хьехочарах, тӀаккха чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадат деш хиллачарах ю Жувайрия, Аллах реза хуьлийла цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь Жувайрия йолчуьра Ӏуьйранна аравелира иза, Ӏуьйра ламаз дан. Иза ша ламаз дечу меттехь хиъна Ӏаш яра Жувайрия. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату, цул тӀаьхьа малх хьалабаьлла, уже сирла а яьлла, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа хьавеача, иштта хиъна Ӏаш яра иза Дела хьахош. Цу хенахь дуьйниг дӀа. Пайхамар элира: «ما زلت على الحال التي فارقتك عليها». Со дӀавоьдуш хиллачу хьолехь хӀинца иштта лаьтташ ю хьо, кхин цхьа а дехьа-сехьа ялар доцуш, тӀаккха цу хенахь дуьйниг Дела хьахош ю хьо? Цо элира Жувайрияс: «ХӀаъ», – аьлла. Ткъа цо хӀун гойту вайна? Ӏамал-Ӏибадат инзаре чӀогӀа еш хилар гойту вайна Жувайрияс, Аллах реза хуьлийла цунна. Пайхамар элира: «لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات». Хьол тӀаьхьа, ша дӀаваханчу цигахь ша диъ дош элира кхузза: «ولو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن». Ахь аьлларг, ша аьлларг уьш дуьстича терзан тӀехь, ша аьлларг оццул кӀезиг доллушехь, иза совдер ма дара боху. И хӀун дешнаш дара? «سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته». И дешнаш дара-кх уьш. Уьш и диъ дош олу цо кхузза. То есть Ӏуьйранна йоьшуш йолу азкараш юкъахь ду иза. Уьш аьлча, оццул йоккха яьлла йолуш ду-кх и дешнаш. Жувайрия, Аллах реза хуьлийла цунна, хиджри 50-чу шарахь дӀакхелхира иза. Цхьаболчара 56-чу шарахь кхелхина аьлла а дуьйцу, МуӀавияти хилафатехь. Цунна докъа ламаз дира Марван ибн Хьакамо. Иза Мадинатан цу хенахь тӀехӀоьттина вали вара иза. И кхелхачу хенахь Жувайрия, Аллах реза хуьлийла цунна, цунна 65 шо кхаьчна яра иза. Жувайрия пайхамар ялор бахьана долуш, Аллаха Дала цу Бану Мусталикъах болу, дукхах болу нах бусулба дине бахкийра. То есть и Жувайрия бахьана хилира-кх дукхах болу наха Бану Мусталикъаха цара бусулба дин тӀеэца. Пайхамарна дуьхьал тӀом бан араваьлла волуш волу цуьнан да а, оццул къиза мостагӀа хилла волуш волу бусулба нахана, цо а бусулба дин тӀеийцира. Иза шен къам бусулба дине кхойкхуш аравелира, цара бусулба дин тӀеийцира. Беркате зуда хилларг Джувайрия, радияллаху анхьа. Уьш маьрша битира сахьабаша, пайхамар яла ма йиннехь. Цул тӀаьхьа дукха нах цара бусулба дин тӀеийцира. Баккъалла Ӏайшатас бохуш долчу дешан. И даш, и дош ала, баккъалла а бакъ хьакъ долуш ерг Джувайрия ю-кх. И санна тӀех беркате шен къоман гина ма яцара шена цхьа а боху Ӏайшато. Цхьа а зуда гина ма яцара шена иштта беркате Джувайрия санна. Эцу гӀазотехь, Бану Мусталикъ олуш долчу гӀазотехь бусулба нахах цхьаъ мий ца кхелхара. Иза бусулба стаго вийна вара, иза ца хууш. Ца хууш вийнера иза бусулба стаго. Иза Хишам ибн Субаба бохуш волу сахьаби вара иза, Бану Калб бохуш долчу тайпанах. ТӀаккха и кхелхинчу хенахь цуьнан ваша, Микъяс бохуш хилла цуьнан ваша. И Маккара хьавеана-кх ша бусулба ву аьлла. Ша бусулба ву аьлла, пайхамарна тӀевеана, хӀай Делан Элча, جئت مسلما аьлла цо. Бусулба волуш веана хьуна со аьлла. وجئتك أطلب دية أخي. Сан вийна волчу вешина, цунах йогӀуш йолу дият, выкуп хьаэца веана ша. قتل خطأ. ТӀаккха гӀалат валарца вийна ма вай иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀало аьлла цуьнга, дӀало аьлла тӀедожийра, дият дӀаелира. ТӀаккха дукха ца Ӏаш пайхамар волчохь, кхин дукха а ца Ӏийра, иза Ӏа а Ӏийна Мединатехь. Цул тӀаьхьа къайлаха и шен ваша вийнарг вара, и ца хууш вийна волу шен ваша ансарис, ца хууш вийна иза. Иза вен а вийна, Макка дӀавахана-кх иза муртад ваьлла, динах ара а ваьлла. Шен ваша вийначуьнгара выкуп хьа а эцна, выкуп хьаэцначул тӀаьхьа вен мегаш ма дацара иза. Цул тӀаьхьа тоьхна бусулба стаг вен а вийна дӀавахана-кх иза. Муртад ваьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀий Ӏанада магийра. Даже Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа и КаӀбат, цу тӀетосуш долу кӀадина и тасавалла шайна каравахь, велаш иза аьлла. Цу и Макка хьаяьккхинчу хенахь вен а вийна иза, иншааллахӀ, хьадогӀур ду вай. Цунах лаьцна дийцар. Хьахийра-кх мунепакъ нах дуккха арабевлира цу Бану Мусталикъ олуш долчу гӀазотехь. Дуккха мунепакъ нах царна юкъахь арабевлира аьлла. ТӀаккха церан корта уггар хьалха болуш болу Ӏабдуллах бин Убай тӀехь. Уьш джихӀад дӀа арабевлла бацара, цкъа а бац уьш эцу хӀуманна арабовлуш, мелхо а бусулба нахана юкъахь цхьа бекъам байя, фитан дайя арабевлла нах бара-кх уьш. Дуьххьара долу фитан хӀун ду? ХӀара дуьххьарниг ду, тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, шолгӀаниг дуьйцур ду вай, цу мунепакъ наха дина долуш долу. ХӀара дуьххьарниг хӀун ду хьуна аьлчи, мухӀажиршний, ансаршний юкъахь цара фитан дар ду-кх иза. ТӀаккха цхьана хи тӀе гулбелла а болуша, шиъ эцу хин дӀай-схьай гулвелла волуша цигахьа, цхьаъ мухӀажирша хилла, важа ансарша хилла. Эцу мухӀажиро ансаран тоьхна-кх цо. ТӀаккха цу ансарис аьлла: «يا للأنصار! ХӀай ансарш, хьадуьйла гӀойнда, гӀо даккха», аьлла. МухӀажирша элира: «يا للمهاجرين! Хьадуьйла мухӀажирш», аьлла, тӀекхайкхира хӀораммо шен-шен тоба. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и церан дош хезира. Ойла елаш, вежарий, ойла елаш дика хӀокху хӀуманна. ХӀара тахана юкъахь керста нах вайна юкъахьа гӀатто гӀерташ долу хӀуманаш ду шуна хӀорш. Нохчий, гӀалгӀай, суьйлий бохуш долу хӀуманаш ду и тахана вайна юкъахьа и цабезам, и цабезам вайна юкъабилла гӀерташ бу шуна тахана. И национализм бахьана долуша вай бусулба динца хӀоьттина долу вежарий дохо гӀерташ ду шуна. Вай вежарий дац шуна къомацаний. Къоман къаьмнашцаний вай вежарий хилалур дац шуна цхьана дийнан а тӀехь. Вай вежаралла латтор долуш долу хӀума АллахӀ Дала даийтинара дин ду шуна. ХӀокху динца хир ду шуна вай вежарий, муьлххачу тайпанах, муьлххачу къомах вай далахь а. Пайхамар сахьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва радияллаху Ӏанхум, уьш ма-хиллара. Уьш вежарий хилла шуна Эфиопера Билал, Сухайбур Руми, Фарисера Салман, Ӏарбо верг, Ӏарбо воцуриг, эфиоп верг, ша верриг уьш вежарий хилла шуна. Хазраж тайпанах верг, Къураши тайпанах верг. И вежаралла хилла шуна, АллахӀ Дала бах, ша шун дегнаш хӀиттира. Жоьжахати чу эга герга дара шу, АллахӀ Дала кӀелхьардехира шу. Шун дегнашкахь Дала марзо кхоьллира. Шун дегнаш чохь Дала уьйр кхоьллира. Дала и ца кхоьллича, кхоллалур яц иза. ХӀо бусулба дино ца тоьхча, цкъа а вовшах кхетар ма дацара вай. Вай вовшах тоьхнарг ла илаха иллаллахӀ ду шуна. ХӀара дин ду шуна. Хьо хьавалар, и цхьа а хьоьга хаьттина даьлла хӀума дац хьуна иза. ВаллахӀи, хьоьга хаьттина хӀума дац. Хьо Дала хьакхвеллина, хьо гӀалгӀа кхоьллина, хӀара нохчи кхоьллина, дониг Ӏарбо кхоьллина, цхьа жуьгти кхоьллина. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Уггар Далла гергахьа лераме сийлахь берш уьш АллахӀа тӀех чӀогӀа кхоьруш берш бу-кх. Ойла елахь, ансораш шаьш хьакхойкхучу хенахь муха кхайкхина хьажахь, Дала тиллина цӀе ю хьуна царна и ансораш аьлла. Пайхамар хьадисехь ма дара. Дала Къуръан чу хьахийна хьуна, ансорашна а, мухӀажиршна а реза хилла шайн аьлла. Дала Къуръан чу хьахийна цӀераш ю хьуна, эцу цӀерашца вовшах гӀо дан хьакхойкхуш бу цара. Ну, цель хӀун ю церан? Цу бусулба нехан вовшах дов кхайкхо ю-кх. Цара кхойкхуш йолу цӀераш разница а яц, хӀай мухӀажири, хӀай ансораш, мел еза цӀераш ю шелахь а, но цель хӀун ю? Цель вовшах фитан хила ю. ТӀаккха пайхамар ву боху хьажахь: «ما بال دعوى الجاهلية». ЖахӀилия заманахь хилла йолу призываш ма ю хаза шена. И хӀун ду дан? Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «دعوها فإنها منتنة». Ӏаддита иза, боккъала а хьожа йогӀуш хӀума ду иза. Цхьа къийяла хӀума гиний хьуна, цунах хьожа кхетча, Ӏа ца ло-кх стаг цу уллехь. ДӀавоьду-кх иза цу улле, дӀаволе. Вот иштта ду шуна и шариӀатехь, оццул емал дина, порицать дина хӀума ду шуна иза. «لينصر الرجل أخاه ظالما أو مظلوما». Хьажалахь, пайхамар ма бу. Шен бусулба вешин, ца боху цо ансарин, мухӀажирин. Шен бусулба вешин гӀо дойла цо. И зулам деш валахь, и шен зулам хилла валахь. «فإن كان ظالما فلينه». Ша и зулам деш валахь, ма де ала цуьнга. «فإن له نصرة», хьайн ма де алар, хьо цунна гӀо дар ду хьуна, ахь цунна гӀо дар ду хьуна. «وإن كان مظلوما فلينصره». Шен зулам хилла валахь, гӀо де ахь цунна баха. Цундела тахана вайна юкъе хӀара дилла гӀерташ долу хӀума дарий цу керстанаха вайна, шайн до цхьаъ доха доладелча, шайн цхьаъ галдала доладелча, эцу меттехь цу керстанаха вайна юкъе тосуш цим бу. Цимаш туьйсу вайна юкъе, фитан до вайна юкъе. ХӀунда? Кхана шайна цхьа хӀума кеччи, вай шайна дуьхьал ца довлийта, вай вайшна юкъахь цӀийш Ӏенадайта бусулба нахе. Хьалха цхьана хенахь ахь иштта элира, аш вуьш элира, хӀара да элира аьлла, шайтӀано инзаре чӀогӀа хьалагӀоттош хӀума ю национализм. Вай хӀоранна а наггахь вайгахь хьалагӀатта гучу ма йолу иза. Цхьа Дала къинхетам бина вай, цхьа кхетам белла, Дала ийман дина, и вай дӀайоккхуш яцахьара. Вай а хир ма дара иштта. Цундела эцу хӀуманах даим чӀогӀа лардала дезаш ду вай. Эцу мунепикъ наха иштта и фитанна гӀатто гӀертара уьш бусулба нахана юккъахь. Хьажалахь цара динарг хӀун дара. Ӏабдуллах бин Убай, и мунепикъ нехан корта, и оьгӀазвахара, и хӀума хезчу хенахь, хӀунда аьлча ансари кхунна тайпана стаг ма вай иза, кхунна къоман стаг ву иза. ЧӀогӀа оьгӀазвахара иза. Цуьнга иштта хӀума хилла мухӀажирш тоьхна ансарина аьлла, хӀума дӀакхаьччи, цо элира: «Баккъала и дина цара», аьлла. «ХӀаъ», элира, «قد نافرونا وكاثرونا في بلادنا». Цара элира: «Баккъала вайна тӀехь толам баьккхина уьш, вайн махкашка дукха хьабаьккхина уьш, дукха бу уьш вайн махкашкахь». «فوالله ما أعدنا وجلابيب قريش إلا كما قال الأول». ВаллахӀи, бах цо. Вай догӀун, масала, муха догӀун аьлчи, вай кечдина долуш хӀума, къурайши тӀебаьхкина болчеран цо, и муха догӀун аьлчи, хьалха оцу шира заманахь наха аьллачу нехах тера ду вай хьал: «سمِّن كلبك يأكلك». Хьайн жӀаьла дарс де ахь, цо вуур ву хьо аьлла. ХӀинца сахьабашна луьйш бах цо мухӀажирш. Оха хьан тӀе а эцна, лела а бина, хӀинца жӀаьла санна бастайна олуш, хӀинца сова а гӀерташ бу аша аьлла. Цу мунепикъ стага иштта дешнаш элира: «أما والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل». Цо элира цу мунепикъ стага: «ВаллахӀи, Мединате юхадерзахь вай, тӀех сийлахь волчо тӀех сийсаз верг аравоккхур ма ву», аьлла. Лууш дерг пайхамар, цуьнан асхьабаш бара цо сийсаз бохуш дерг. Царна юккъахь цо и къамел дечу хенахь Зайд ибн Аркъам вара, жима вара и кӀант, элчан сахьаби. И хабар шега хезча, иза мунепикъ наха шайна юккъахь дуьйцуш долу хабар хезчи, пайхамаре дӀадийца вахара Зайд ибн Аркъам. Иштта цу мунепикъ наха аьлла хиллера: هذا ما فعلتم بأنفسكم أحللتموهم بلادكم. Хьажа, боху эцу Ӏабдуллас, хӀара ду аша шайна динарг. И нах шайн махка хьа а бахкийна. وقاسمتموهم أموالكم, шайн даьхни царна дӀа а делла. أما والله لو أمسكتم عنهم ما بأيديكم لتحولوا إلى غير داركم. Валлахи, аша царна хӀуманаш а ца луш, шу Ӏахьара, шуьга долчера дӀа а девлла, шу махкара дӀа а бевлла, дӀагӀур ма бара уьш. فلا تنفقوا على من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ينفضوا من حوله. Пайхамарна гондахь болчу нахана, то есть мухӀажиршна ма ло царна, цхьа а хӀума ма ло, тӀаккха уьш цунна гондахьара дӀабевр бу шуна аьлла. СубхьаналлахӀ, цу мунепкъано наха деш долу къамел хьажа. Тахана ма хеза вайна и къамелаш. Тахана а ма хеза вайна и хӀуманаш. Иштта точно-точно и къамелаш хеза вайна тахана. Национализм яц и гӀатто гӀерташ. Хьенан динарш хьа а баьхкина, минан динарш хьа а баьхкина, хӀара важа бохуш. ХӀинца чӀогӀа шен къоман сагатдеш волуш санна дуьйцуш ма дай цо. Иштта дуьйцуш ду цо и. ЧӀогӀа шен къоман сагатдеш. Цо сагатдеш дерг шен хӀума ду. ХӀунда аьлча пайхамар тӀевале хьалха шен наха харжа а хаьржина, вай паччахь хӀотто, шайна тӀе хӀотто герга а долуш Ӏаш хилла ма вай иза. ТӀаккха Зайд ибн Аркъамс пайхамаре дӀадуьйцу-кх. Ваха а веле Зайдо, цкъа хьалха шен деваше дӀадуьйцу цо иза. Цуьнан девашо пайхамаре дӀадуьйцу иза. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттаба олу-кх: «ХӀай Делан элча, دعني أضرب عنق هذا المنافق». ХӀай Делан элча, корта баккхийтахьа шега эцу мунепкъе. Пайхамар элира: «دعه, вита иза. لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه». Наха ца дийцийтархьама Ӏадвита иза, Мухьаммад шен накъостий бойуш ву аьлла. ХӀоккхахь чӀогӀа тергаме хӀума ду вайна. Нагахь санна пайда а, зе а дустар бохуш долу хӀума дарий, иза го Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла иза. И мунепкъ стаг витарехь зе ду иза. И вийчи кхин а доккха зе хир ду. Цундела и шина зенах кӀезиг дерг хаьржина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И вен ца вуьйш витина цо и. ХӀунда аьлча и вуьйш хилчи, кхин бахьалчу нахана цунах зе хир дара. Наха дуьйцур дара, Мухьаммад шен накъостий, асхьабаш бойуш ву эр дара цара. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ткъа кхин нах бусулба дине ца бахка бахьана хир дара иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла бин Убай волча геланча вахийтира, иза цуьнца цхьаьна хилла уьш хьакхойкхуш. Иштта хаьттира, хӀара дешнаш элира аш аьлчи, дуйнаш дора цара, ала ма ца элира ша бохуш. ТӀаккха Зайда боху: «وكذبني النبي», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, харц вира ша. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан гуш дегме ма дац и хьукм дар. Дала вахью даллалц. Вахью динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа билгалдолу иза. Ӏабдулла бин Убай, и мунепкъа, дуйнаш дора цо чӀогӀа. Шен аьтту куьг хьа а лаьцна. Иштта олура цо. Цо а, цуьнан накъосташа а Зайдо харц дерг дийцина хьуна, хӀай Делан элча, бохуш. Олура: «Валлахи, хьуна тӀе пайхамаралла доссийна волчу Аллахора ала ма аьлла цо», олий. Ну, делахь дукхах берш, Зайд жима а ву, обычно хуьлуш дерг ду-кх иза. Зайд жима а ву, тӀаккха баккхий нах бу, вайш хьалхара нах бу, Ӏабдулла бин Убай, тӀаккха цуьнан гондахь болу нах. ТӀаккха Зайди цхьа доказательство яц цара и аьлла аьлла. Шена и гар доцург. А вукхеран, масалан, дуккха нах бу цигахь, доказательство ю, шаьш и ца аьлла аьлла, то есть дуккха масийттамо тешалла дан. ТӀаккха дуйнаш ду цара дууш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даже шен даг чохь и хууш далахь, Зайд вуй, масалан, хьагучунций бай хьукм дан йиш ма яц, и къади, масалан, шен хьагуш долчу хӀуманций бай хьукм дан йиш яц цуьнан. Цул тӀаьхьа чӀогӀа гӀайгӀа кхечира шега боху. ЧӀогӀа гӀайгӀа кхечира боху Зайдо шега. Инзаре гӀайгӀане вара ша. Шен къам а, шен тайпана нах а бехк баьккхира шега. ХӀун дан лууш вара хьо, хӀунда дуьйцуш дара ахь иза бохуш. Иштта гӀайгӀане цкъа а хилла а вацара ша боху. Ша чу а вахана, ша Ӏаччехь кхин чуьра ара ца вуьйш хьийра ша боху. Пайхамар хӀун дира, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьолехь? Цо иштта хила везаш ву хьалхаваьлларг, Иштта хила везаш ву вай хьалха долуш адам ма, масалан, бусулба нахана хьалха волуш волу стаг пайхамар хила дезаш ду цунна, масалан. Пайхамар хӀун дира? Сихха нахе вовшах а кхетий, дӀадоьлхуш ду вай элира. ХӀунда? ХӀунда аьлча уьш цигахь Ӏийчи, дӀааларш хир дара, хьаалар хир дара, мухӀажиршний, ансаршний юкъахь долу хӀума дӀадалаза хир дара. Уьш дӀабоьлхуш хилча, кхин а тӀаман дӀа кечам дӀа арабевлла дӀабоьлхуш хилча, всё, и хӀума, эцу хӀуманца царна занят хила, цуьнца мокъаза хила хан хир яц церан. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа иштта арабевллера, уьш гӀелбаллалц дон генна некъ байтира цаьрга. Адам гӀелделчий бай ма ца догӀу и метта. МухӀажиршний, ансаршний юкъахь хилла дерг дӀадайа а, иштта и мунепакъ стага цо дан гӀиртина долуш долу хӀума и дӀадаккха а. Цо чӀогӀа хилла долу и вежаралла дохавайта йиш йолуш ма дацара. ХӀо тарихехь цкъа а хезна дац вайна иштта вежаралла. Иштта вежаралла ансаршний, мухӀажиршний юкъахь санна. Усайд бин Хьудайра элира: «ХӀай Делан элча, цкъа а хьо иштта хӀокху хенахь воьдуш воцчу агӀор, тахана иштта хӀара хенахь араваьлла новкъа долуш ма ду вай», аьлла. Пайхамар элира: «أوما بلغك ما قال صاحبكم؟» Хьуна ца кхаьчча хабар, шун накъост дийцина долу хабар дӀа ца кхаьчча хьоьга аьлла. Усайда элира: «ХӀай Делан элча, мила накъост?» аьлла. Цо элира: «Ӏабдуллах бин Убай». Усайда элира: «ХӀун элира цо, хӀай Делан элча?» Пайхамар элира: «زعم أنه إذا رجع إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل». Кхайкхам бина цо баккъал Мединате юхаверзийта ша, тӀех сийлахь верг аравоккху, тӀех сийлахь волчо аравоккхур ма ву сийсаз верг аьлла. Пайхамар элира, Усайда элира: «ХӀай Делан элча, хьо АллахӀан элча ву-кх хьо. والله تخرجه منها إن شئت». Ахь хьайна лаахь аравоккхур ма ву иза. «هو الله الذليل», иза валлахӀи сийсазниг ма ву, «وأنت العزيز», хьо сийлахьниг ма ву. Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀай Делан элча, ارفق به», кӀеда-мерза хилахь цуьнца, цу Ӏабдуллах бин Убайца. «فوالله لقد جاءنا الله بك». АллахӀ Дала тхойна хьавелла-кх хьо, тхойна валийна-кх хьо. «وإن قومه لينظمون له الخرز ليوجهوه، فإنه يرى أنك قد استلبته ملكا». Цуьнан къам баккъалла вовшахкхеттара иза шайна коьрта хӀотто. ТӀаккха хьо хьавеача, ахь шегара паччахьалла хьадаьккхина хеташ ву иза, и ойла йолуш ву иза аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахаца дӀавахара, эцу дийнахь а, буьйсанна а Ӏуьйре хиллалц некъ бира цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа уже де хьакхетталц некъ бира цара, инзаре беха некъ бира цара. Цул тӀаьхьа севцира уьш, севцина дӀабийшира уьш, садоӀуш. Генна некъ ма хилли цара бина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина иза, тӀаккха нехан и къамелаш, и фитнаш гӀовта ца гӀовтайта. Некъ беш, кӀад беш, адам кӀадделчи, тӀаккха некъ бичи, некъ беш хӀора а шен-шен хӀуманна занят хуьлу, хӀумаш дӀадолу нахана юкъара. Иза чӀогӀа хьикмате а, хила дезаш долу, дан дезаш долу хӀума дара пайхамар динарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Дала Суратул Мунафикъун доссийра. Боху, ша пайхамарца воьдуш вара, ша воьдуш а вара ша, «قد خففت برأسي من الهم». Дукха чӀогӀа гӀайгӀане вара ша, корта оллайна воьдуш вара ша. «إذ أتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамар тӀе а веана, «فعرك أذني وضحك في وجهي». Иштта пайхамар лерга хьа а лаьцна, лерга хьакхийра цо шен. Лерга хьакха а велла, хьакха а дина, иштта шена велавелира иза боху юьхь дуьхьал. ТӀаккха боху Зайда: «فما كان يسرني أن لي بها الخلد في الدنيا». Аллаху акбар. ХӀо дуьнен чохь даим вахар сайн делча, пайхамар сайна и делла дина долу хӀума делча, ша хоржур ма дацара дуьнен чохь вахар. Даим вахар хоржур ма дацара ша. Оццул мехала дара шена, пайхамар шен лерга хьакха а дина шена и велавалар. Цул тӀаьхьа Абу Бакар тӀекхийра шена, цо элира: «ХӀун элира хьоьга элчано?» — аьлла. Ша элира цуьнга, цхьа а хӀума ца элира шега, делахь а иштта, лерга шен хьакха а дина, шена велавелира иза аьлла. Зайд жима хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта гӀиллакх ду-кх шен асхьабашца, иштта дукха безаш хилла-кх цунна иза. Уьш. Абу Бакарс элира шега, элира соьга: «Кхаъ бу хьуна». Вай диканиг хир ду хьуна, Дала мукъалахь боху ду иза, кхаъ бу хьуна. Пайхамар иштта хӀума динехь. Цул тӀаьхьа Ӏумар тӀекхийра шена, Ӏумара элира шега, Абу Бакар санна: «ХӀун элира хьоьга пайхамар?» — аьлла. Ша цуьнга изза элира. Цо а шега изза элира. Цул тӀаьхьа шаьш Ӏуьйранна бевлчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъин сурат уже доьшуш вара, Суратул Мунафикъин доьшуш вара иза. «إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله». Мунепакъ нах хьуна тӀебаьхкича цара олу: «Оха тоьшалла до бакъдолуш хьо элча хиларца». «والله يعلم إنك لرسوله». АллахӀана хууш ду-кх хьо шен элча хилар. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. АллахӀа тоьшалла до-кх мунепакъ нах харц луьйш хилар. Уьш харц хилар. هم الذين يقولون, цу суратехь ду. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. Уьш бу хьуна, уьш аьлларш: لا تنفقوا على من عند رسول الله. Ма лолаш, сагӀа ма лолаш пайхамарна гергахь болчарна. ХӀунда? حتى ينفضوا, уьш цунна гондахьара дӀабовлийта. ولله خزائن السماوات والأرض. Кхана цара аьлла дешнаш Дала хьадалийна. Зайдо цара аьллера бохуш долу дешнаш, Зайда бакъвеш Дала аяташ доссийна. Мунепакъ нах харц беш, церан боьхалла хьан гучуйоккхуш. Ма ло сагӀа бохуш бара-кх уьш. Дала хӀун боху хьажа? ولله خزائن السماوات والأرض. АллахӀан ю стигалара а, латтара а хазнаш. ولكن المنافقين لا يفقهون. Делахь мунепакъ нах ца кхета. Ца кхета мунепакъ нах, шайн карахь ду моьтту царна ризкъ. Ризкъ сацийчи, ийман диллина болу нах шайн ийманах бухур бу моьтту царна. Ийман диллинчарна хаьа ар-Раззакъ АллахӀ вуйла, ризкъ луш верг АллахӀ вуйла. يقولون, олу цу мунепакъ наха: لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. Мадинате тхо юхадерзахь, сийлахь волчо сийсаз верг аравоккхур ма ву. Иштта элира цу мунепакъ наха. Зайдо цара аьлла бохуш долу дӀаделла дешнаш дара-кх уьш пайхамаре. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Делахь сийлалла хьанна ю? АллахӀан, цуьнан элчан, муъмин нахана ю-кх. ولكن المنافقين لا يعلمون. Делахь мунепакъ нахана ца хаьа-кх иза. Зайдо баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу геланчо йина и аят дешийтира шена, и сурат дешийтира шена. Цул тӀаьхьа элира цо, пайхамар: إن الله عز وجل قد صدقك. АллахӀ Дала баккъалла бакъвина хьо, аьлла. СубхьаналлахӀ. Зайд ибн Аркъами дозалла ду кхузахь. АллахӀа цунна хьокъехь и бакъвеш аят доссийна-кх. Хьадисехь пайда бу вайна, нахана хьалха бевлла болуш болу нах, цаьргара цхьа гӀалат даьлчи а, уьш ша бехке ца баха, бехкаш цаьргара ца лийца, хӀунда тӀаьхьахӀиттинарш тӀаьхьара дӀа ца бовлийта. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна, бехказло еачи, и бехказло къобалъяр а, дуй беачи иза бакъдар а. Даже кхин гонца кхин доказательстваш, къарина олу цунах, кхидолу хӀуманаш вай обратно долчунна тӀе нисвеш далахь а. Нагахь санна цигахь фитан хир долуш хӀума далахь, и бусулбанийн юкъаметтиг ларъя, церан цхьаъ хилар дар дан. Иштта стага аьлла долуш долу хӀума дӀакхачадар, нагахь санна цхьа бохам барна а доцуш, цхьа бусулба нахана юкъе фитан дарна а доцуш, маслахьат, цхьана маслахьатна хӀума дӀакхачор иза намиматах дац иза. Иза эладиттарах дац. Зайдо эцу мунепикъийн дешнаш пайхамарна тӀе ма даххара. Иза эцунах дац, цу юкъа ца догӀу иза. Айна мотт эладита хӀун ду? Иза ахь нахана юкъахь цхьа фитан дан гӀерташ, цхьа бохам бан гӀерташ, бекъам бан гӀерташ, иштта деш дерг ду. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьабогӀуш цара некъ вогӀуш, уьш Хьиджаз боьдучу некъа тӀе кхаьччи, эцу хи долчохь севцира уьш Букъа олуш йолчу меттехь. Пайхамар вахьа воьссира цига, тӀаккха чӀогӀа, чӀогӀа мох хьаькхира цига. Мох хьаькхира, хӀокхеран говра тӀехь йолу хӀуманаш вахьа эгош. Уьш кхерабелира, пайхамар элира: «لا تخافوها, ма кхера цунах. هذه الريح لموت منافق». ХӀара мох мунепикъ стаг валарна баьлла бу хьуна аьлла. Джабир ибн Ӏабдиллас баха: тхо Мединате хьан тӀедаьхкича, РафиӀат ибн Зайд ибн Табут, Бану КъайнукъаӀа, церах цхьаъ хилла ву иза. Цу мунепикънеха коьрта хилла ву иза, церах цхьаъ хилла ву, то есть жуьгтеха, церан хьалха бевллачу баьччанашах цхьаъ хилла ву иза, цу мунепикънеха товжа меттиг яра иза. Цуьнца дагабуьйлуша, цуьнца цхьаьна гуллуша, иштта стаг вара иза. Эцу дийнахь велларг и вара. ТӀаккха Ӏабдуллахьса хӀокху Ӏабдуллахь бин Убай, ден цӀе, кӀентан цӀе, шинне цӀе Ӏабдуллахь ю. КӀанта муъмин ву, сахьаби, де пайхамарах теша. А важа да мунепакъ стаг ву. КӀанта боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар дӀакхаьччу хенахь, Делан элча, баккъалла а, хьоьга иштта-иштта хабар кхаьчча аьлла хезира шена. Суна хезира хьо Ӏабдуллахь бин Убай, то есть шен да, и вен гӀерташ ву аьлла, цо дина долу къамел бахьана долуш. И вуьйр ахь волуш валахьа, шега омар дехьа и ве аьлла, ша цунна корта хьабахьар бу хьуна аьлла. ВаллахӀи, Хазражан хаа ма хаьа. Ша санна шен деца дика хилла цхьа а ма вац. Баккъалла а ша кхоьру-кх боху. Ша чӀогӀа кхоьру, цхьа кхечу стаг, бусулба стаг, и вен а вийна. Цул тӀаьхьа и бусулба стаг шена гича, ша и бусулба стаг верна кхоьру ша, ткъа бусулбаниг керста стагах вийна хир ву-кх ша, и бахьана долуш жоьжахати чу гӀур ву ша. Вуьйш валахь шега вейталахь аьлла. То есть и шен да верна чӀогӀа сатийсина ца боху цо иза. Нагахь кхечу бусулба стаго вийча, и бусулба стаг ган а гина, шайтӀано цхьа Ӏеха а вина, эццахь цхьа галваьлла хӀокхо и бусулба стаг Ӏа а ца велла, и вехьа шен ден чӀир йоькъуш. ТӀаккха керста стагана дуьхьал бусулбаниг вийнарг хир ву ша, тӀаккха Дала жоьжахати вовтур ву ша. То есть хир йолу последствияшна ойла йина цу Ӏабдуллас. Эцу мунепакъ кӀанта, цу сахьабичо. Ткъа пайхамара элира: «بل نترفق به», вай цуьнца кӀеда-мерза хир ду-кх. «ونحسن صحبته ما بقي معنا». Вайца и мел ву, вай цуьнца дика хир ду, цуьнца дика накъосталла лелор ду аьлла. Мурайсиъ олуш йолчу меттера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавеара. И метте чу кхаьччу хенахьа, Мединатан неӀаре чу кхаьччу хенахь, чу волчу метте чу кхаьччу хенахьа, Ӏабдуллахь бин Убай, и мунепакъийн корта, иза эцу метте кхаьчча, цунна дуьхьал цуьнан кӀант велира-кх. Шен кӀант дуьхьал ваьлла гичи, эмкал ваххайра цо. Цо элира: «ВаллахӀи, пайхамар пурба даллалц а хьо чекхвер ма вац хӀокхо», — аьлла. СубхьаналлахӀ. И ду-кх Делан дуьхьа болу безаммий, ца безаммий. Пайхамар везар хьажахь цунна, шен дега болу цуьнан мостагӀалла хьажахь. Пайхамар хьуна пурба даллалц хьо кхузах чекхвер ма вац. «فإنه العزيز وأنت الذليل». И ву хьуна сийлахь верг, хьо ву хьуна сийсаз верг аьлла. Пайхамар хьавеача, цул тӀаьхьа цо пурба делира цунна. ДӀа а хьавелира пайхамар, Ӏадвита иза аьлла. «فلعمري لنحسنن صحبته ما دام بين أظهرنا». Вай цуьнца дика хир ма ду иза вайна юккъахьа, вайца иза мел ву. «فخلى سبيله», тӀаккха и некъ маьрша битина хьавеара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу гӀазотехьа 18 дийнахь Ӏийра иза. Цул тӀаьхьа Рамадан баттахь уже Мединате хьавеара иза. Ойла е, субхьаналлахӀ, дас шен кӀанто шен дега деш долу къамел. Пайхамар хьокъехь цо и дешнаш аьлча. Хотя цо ца аьлла боху ша, къобал ма ца дина, и зуйнаш ма дина, ца ша ца аьлла. Делахь АллахӀ Дала цо аьлла хилар билгалдаьккхина. ТӀаккха мунепакънаха аьлла хилар, цхьа билгал ваккхар доцуша, ну, мунепакънаха аьлла хилар. Цу мунепакънеха амалш гучуйовлу вайна. И хӀун ду? Цара бусулба нахана Ӏиттарш еш хилар, шаьш биссинчохь. Бусулба нахе цаьрга болу цабезам. Бусулба нах сийсаз бан уьш гӀертар. Бусулба нахана юккъахь фитна гӀатто уьш гӀертар. Харцдерг дийцар церан уггар чӀогӀа къаьстина Ӏаламат хилар, харцдерг дийцар. И харцдерг дийцарна тӀехь дуйнаш цара даар. Шаьш хьалха бахарна тӀехь харц дуйнаш цара дууш хилар, иза мунепакънехан сифаташ ду уьш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла лардойла вай мунепакъаллах а, мунепакъ нахах а. ТӀаккха иштта валаъ вал бараъ сахьабашна юкъахь муха хилла билгал долу вайна. Царна юкъахь муха хилла Делан дуьхьа долу гергарло а, тӀаккха Делан дуьхьа болу цабезам а. Цара къестош ца хилла дай, веший, гергара стаге бохуш дерг. АллахӀан дуьхьа дерг, АллахӀан дуьхьа хуьлуш хилла церан. Цабезам балахь, и шен чуьра стаг валахь, цуьнга иштта хуьлуш хилла церан. Тахана вай и валаъ вал бараъ иштта дӀанисъелча а вай хьал талур долуш дац. Неханиг вон хуьлуш, Делан мостагӀа иза валахь а, вайниг дика а хуьлуш, иштта нислур дац. АллахӀан мостагӀа иза, АллахӀан мостагӀа ву. Чуьра валахь а ву, нехан валахь а ву. ТӀаккха и дуьххьара фитна дара цу мунепакъ наха дан гӀиртинарг. ШолгӀа долу фитна, иза, иншааллахӀ,